Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allattú maf saibang, Allaye maf gorouk. Keéngorí zuban bair gorír, keéngorí abas dir, keéngorí kélar, Allaye de zane. Yián óilde Allar gofan nize loi. ARSAr gorón borbad óiballa kucíc no goríbang, Allar waste. Gurufór nam mozin soli zai faribálla kucíc goríbang. Ar zodi se ARSAre borbad diba de, ARSAre kalar goríba de, añárar zubanor fore borbad zaibo de, héndilla hórkot ókkol no goríbang. Freedom fighter ARSA Allar Kuran hádis loi Arkanor mazé jihad gorér. Islam, Islamor kanun loi. Allaye muminore jonnot dibo hoiyé de. Añárare Allaye duniyar fore lamai di. Allaye beggúnore mumin bonibálla, fañs wokto nomazore kaim goríbálla, Allar Kuran hádis mozin soli faribálla, beggúnore Allaye toufik enayat gorí douk. Aiyó, beggún e rastar fore. Añárar maa boin dec bidecot ói giyói, añárar maa boin Arkanor zobinot zai nizor hók loi zindigi gorí fare moton kucíc gorouk. Ekzon loi ekzon bout baijja bari óiye de, iín beggún ekzonore ekzone maf gorí dibo. Maf gorí no dibo de tará, tarár wada. Kucíc goríbang. Kucíc goró, insane kucíc goríle no fare de kissú nai. Toubatilla hái beggún e rastar fore aizé goi. Añárar maa boin foñse foñse ói giyói, foñse foñse mori zargói, duniyar agagori ói giyói. Añárar Arkanor cánti añárar maa boine faibálla kucíc gorí zaiba buli beggúnore dawot diya zar, aroz gora zar. Zattú niki polotik nai, híte andá. Mone hoilé elóm dóro, mone hoilé beelómi ó. Elóm nai de hínor abas, hínor demak aró khotornak. Kiyólla Allaye ilham di, elóm ena nai. Etolla kissú hotá ókkol hoó za gurufór mazé. Yíanottú hoddúr manúic de yían ót fa za. Añára dir abas hoó de unity, unity. Óit fare unity guruf ibá approve loi bana giyé moton lager, mui héndilla buzómor. Añárar unity horé? Añára kiyór abas didde? Añára kiyólla sillaidde? Unity sára hók fane? Unity sára power bare né? Unity horé, unity kiyólla ówa foredde? Arkanor zobinolla to, etolla báfo. Yá unity guruf, guruf ba guruf, guruf. Sai, hoddúr unity asé añárattú? Hoddúr unity loi añára solasol gorí? Ki zubanor moza marir? Ki nizor morzi, nizor power nize use gorir gurufe gurufe. Ki nize kalar gorir, unity bonaite tarare. Yíanottú ót fa za, Allar waste maf gorí diyo. Unity bono, touba goró, touba nosuwa goró. Amiror order. Añára yó luksani degói. All Ruáingga zatottú maf magi uggúa insanolla buli khotornak fori giyói. Zalla darbáyi, dassiri suar háiyi, akerot mazé. Masha Allah, faisala Allaye goríbo. Aiyó, unity dahó. Honó zonoré beizzoti nogoríba. Zar beizzoti te óibo, zar kalar te óibo. Yián óilde Allar gufon. Añára abas tulibálla kiyór zorurot? Añára guruf loi tuli na. Tará góror mazé Bangladecót tará abas tuler. Añára guruf loi tuli. Mana goríbo de íba kunná? Aiyó na. Añára gurúfor konsol boni. Aiyó, e rastat aiyó. Ekzonore ekzone maf gorí dibiló. Allaye fosón goré. Sára zindigi bór telateli gorá táiban ni? Telateli kiyólla gorí de hókkolla. Accá, hókkore zahir gorí na. Aiyó e rastar fori. Hókkore uzu hodom maro. Fañs wokto nomazore kaim goró. Ekzonottú ekzone maf só. Touba tilla hái e rastar fore ai. Jehadore bolonto goríbolla kucíc goró. Añára gorí de. Allaye kobul goré moton añára abas kúli. Unity, horé unity. Konsol horé. Ruáingga horé. Añárar zobin Arkan. Añára Ruáingga zat. Añára mula. Añára kolla no, añára Bangali no, añára óilam de Arkanir zat. Aiyó na rasta yíanor mazé, mohólla iri do, munafiki iri do, kalar goittó saidde inóre iri do, touba tilla hái, hókkolla, baijja bari óiye, boddillam óiye, bout bout gail gulok goijjé, ekzonore ekzone maf gorí dibili, Allaye kobul goríbo. Aiyó na. Sai unity añára dahái. Añára juan ókkol memikká zai fare moton. Corof híyanor fore unity. Hon kissúr fore ar unity nai. Unity boniba. Arkanor juddó takot ówa foribó, bolonto ówa foribó, pawar ówa foribó. Dinottú dine bara foribó. Beggún ARSAr rulor fore, ARSAr mutahate ai, oinno nam loi no. Arkanán azad goró. Maa boinor hókkan aní do. Tarfore Arkan azad ónor bade tuáñra baisso, tuáñra lidar ókkol, tuáñra hókumot goijjó. Aiyó, cáhadotor rastar fore. Mor murubbi ókkol, mor juan ókkol, mor mobaina ókkol. Mossud ekkán namolla no, patilla no, ARSA pati no, ARSA freedom fighter, world or mazé prove ói giyói. ARSAr mutahate, ARSAr system loi, Islamic system loi Arkanán azad goró. Aiyó, beggún ARSAr mutahate aiyí Arkanán azad goríba buli Harunore dawot diya za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar maa boinore gail diyum, añára gail no diyum. Añárar maa boinore gail diyum, gail diyum goi. Allaye maf gorouk ar ekzonor gunare. Allaye buzibálla maf diyok. Gail diyé tará firi aiyok. Borbad dibálla kucíc gorédde tará touba tilla hái firi aiyok. Beggún e rastar fore ei ARSAr mutahate Arkanán baátti tai, bútotti tai, bútore de góre, baáre asó de tará, tuáñra ARSAr mutahate ói Arkanán azad gorí loi diba buli, loi fariba buli beggúnore aroz gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.